Асӑрхаттарни пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пултарассине тӗпе хурса Шупашкар администрацийӗнчи тата пушар хуралӗнчи специалистсем кашни эрнере рейдсем ирттереҫҫӗ. Ку хутӗнче ушкӑн тӗп хулари уйрӑм ҫуртсем вырнаҫнӑ урамсене тӗрӗслерӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн юлашки кӑтартӑвӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 41 пушар тухнӑ. Шел пулин те, вӗсенче хӗрлӗ автан вунтӑватӑ ҫын, вӑл шутра виҫӗ ачан пурнӑҫне татнӑ. Граждансем хушшинче асӑрханулӑха ӳстерес тӗллевпе профилактика рейчӗсене ирттереҫҫӗ те надзор тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Тӗрӗслев Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Герцен урамӗнче иртрӗ. Кунта уйрӑм ҫуртсем йышлӑ. Специалистсем ватӑсем пурӑнакан килсене тимлерӗҫ. Ытларах акцент тӑватпӑр кунти хуҫалӑхри камӑн мунчисем пур. Вот тӗрӗс мар хутса мунчасем нумай ҫунни палӑртнӑ кӑҫал. Ҫавӑнпа ку вопроссене тоже эпир ҫӗклетпӗр, ҫынсемпе калаҫатпӑр. Ытларах частный секторта пурӑнаҫҫӗ ватӑрах ҫынсем. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисене электропӑралук, кӑмака, мӑрье вентиляци юсавлӑхне пӑхса тӑма ҫӑмӑлах мар. Инспекторсем ҫутӑ тытӑмӗсене хӑҫан улӑштарнине, хутса ӑшӑтмалли хатӗрсене специалистсем юлашки хут хӑш уйӑхра килсе тӗрӗсленине ыйтрӗҫ. Кашнине памяткӑсем валеҫрӗҫ. Вӗсенче инкек-синкек тухасран мӗнле сыхланмаллине тата ятарлӑ службӑсен телефонӗсене кӑтартнӑ. Тӗрӗслекенсем ҫунакан плитасене хӑварма, кӑмакасене харпӑр хӑй вӑйӗпе юсама тата вырнаҫтарма юраманни ҫинчен асӑрхаттарчӗҫ. Ҫуртсенче кил хуҫисем пулманни те тӗл пулчӗ. Вӗсем валли буклетсене, почта ещӗкӗсене ячӗҫ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ тата нумай ачаллӑ 17 ҫемьере хӑрушсӑрлӑха ӳстерес тӗллевпе иртнӗ ҫул муниципалитет программипе автономлӑ ӗҫлекен пушар датчикӗсем вырнаҫтарнӑ. Мӗнле те пулсан инкек сиксе тухсан, тӗтӗм туха пуҫласан приборе кӑшкӑрма пуҫлать. Вара кӑшкӑрса халӑхсене асӑрхаттарать, кил хуҫисене. Ҫавна кура прибор пушартан сыхлать. Пушар пулса ан кайтӑр тесе прибора пула ҫӑлӑнса юлма пулать. Мускав районӗнче кӑна уйрӑм ҫуртсем вырнаҫнӑ 80 урам шутланать. Вӗсенче 1800 ытла кил. Инспекторсем вӗсене пурне те ҫитсе тӗрӗслеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.